Biku Sangga yang saya muliakan, Bapak Ibu sekalian, para pandita, upasaka, upasika, satu kebahagiaan pada kita semua pada malam hari ini bisa berkumpul bersama-sama di tempat ini dalam rangka puja bakti satu kebajikan Sanggadana bersama Yang Mulia Lumpo Intawai Santosako. Untuk itu mari kita bersama-sama mengawali puja bakti ini dengan menghormat kepada Guru Agung kita yang Maha Suci dan Sempurna Buddha Gotama dengan manjatkan nama Karagata. Bapak Ibu sekalian, mohon bersimpul lutut dan bersikap anjali. Arahang Sama Sambuddho Bhagawan. Buddhang Bhagawantang Abhiwademi. Buddhang Bhagawantang Abhiwademi. Sawakato Bhagawata Dhammo. Sawakato Bhagawata Dhammo. Dhammang namasami. Supatipanno Bhagavato Sawaka Sangho. Supatipanno Bhagavato Sawaka Sangho. Sanghang namami. Sanghang namami. Silakan duduk kembali. Kita menghadap kepada Yang Mulia Biku Sangga untuk memohon bimbingan Tisarana Pancasila kepada Yang Mulia Biku Sangga dengan manjatkan okasa bersama-sama. Okasa ahang bante tisaranena sading Pancasila anugahang katawa sila etami bante dutiyampi okasa ahang bante isaranena sadi Pancasilang Dhammaya Cami anugahang katawa sila etami bante tatiampi okasa ahang bante tisaranena sading Pancasilang Dhammaya Cami anugahang katawa sila etami bante ต่อนนี้ไปตั้งใจสมาทานศีลเมื่อพวกเราได้มารวมกันเข้ามาในศาสนพิธีคือพิธีพุทธศาสนาพวกเราเป็นพุทธบริษัทเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าคือเราเข้าหุ้นบริษัทพระพุทธเจ้าเมื่อเรามีมารวมกันเราก็แสดงออก ถึงความซื่อสัตย์สุจริตคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี Sekarang untuk menyiapkan diri untuk melaksanakan Pancasila, kita sebagai penganut agama Buddha, sebagai murid yang terlindung dalam agama, maka semua tekad atau perbuatan yang kita lakukan terhadap Tiratana menjadi hal yang
ditetapkan dalam tata cara dalam Buddha Dharma. และพวกเราท่านทั้งหลายแสดงออกซึ่ง ความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันในเมื่อมาพบพระสงฆ์ก็แสดงออกจะสมาทานศีลแต่ตามไม่จริงศีลที่หลวงพ่อจะเป็นผู้พานำถ้าหากว่าพวกเราอยู่ในบ้านคนของตนเองไม่มาสมาทานกับพระสงฆ์ได้ไหมในหลักของพุทธศาสนาท่านบอกว่าได้เหมือนกับท่านเป็นฤาษีชีไพรพระพุทธเจ้าของเราเสวยพระชาติเป็นฤาษีชีไพรอยู่ในป่าดงพอท่านเข้าไปในป่าดงท่านก็ข้าพเจ้าจะวิรัตเจตนาจะรักษาศีลอุโบสถหรือรักษาศีลห้าก็เป็นศีลขึ้นมาคือรักษาละถึงคือวิรัตเจตนาคล้ายๆว่าเป็นผู้ตั้งใจอย่างพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันถ้าว่าพวกเราวันเกิดของพวกเราวันเกิดพ่อแม่วันเกิดคนที่รักเคารพนับถือพวกเราจะตั้งใจสมาทานศีลไม่ต้องไปหาพระก็ได้เราจะประกอบคุณงามความดีในวันนั้นก็เป็นศีลได้เหมือนกัน Sesuai dengan tata cara yang dilakukan dalam Buddha Dharma, apabila berkumpul di suatu tempat kita suka memohon untuk melaksanakan sila. Sebenarnya sila bisa dilaksanakan di mana saja yang kita menginginkannya. Apabila ada pertanyaan bahwa bisakah kita melaksanakan sila yang tanpa pembimbing atau para rohaniawannya? Jawabannya adalah bisa. Karena semua sila yang akan dilaksanakan itu yang pentingnya timbul dari bertekad atau berminat atau niat yang sungguh-sungguh untuk melaksanakannya. Tetapi apabila ada pembimbing masih bisa menambah keyakinan, kemantapan dalam sila, maka pada hari ini Anda memohon sila untuk melaksanakan menjadi sila yang sebagai dasar kehidupan yang baik. Itulah yang perlu dilaksanakannya. อย่างพวกเราท่านทั้งหลายถ้าหากว่าพวกเราจะรักษาศีลทำยังไงครูบาอาจารย์อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ครูบาอาจารย์อยู่ในวัดแต่ข้าพเจ้าจะรักษาศีลสมาทานศีลข้าพเจ้าจะทำยังไงนี่แหละให้พวกเราท่านทั้งหลายในเมื่อพวกเราจะสมาทานศีลอย่างวันนี้เป็นวันเกิดของเราว่าวันเกิดภรรยาสามีของเราวันเกิดพ่อแม่ของเราหรือวันเกิดครูบาอาจารย์ที่รักเคารพของเราวันนี้เราจะประกอบคุณงามความดีเราจะสำรวมกายวาจาแล้วข้าพเจ้าจะเป็นผู้มีศีลรักษาศีลวันนี้เราก็มากราบพระประธานอยู่ในห้องพระของเราพอกราบเสร็จแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะสมาทานศีลห้าวันหนึ่งกับคืนหนึ่งณเวลาวันนี้จากนั้นเราก็รักษาศีลก็เป็นศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ Cara untuk melaksanakan sila khususnya Pancasila apabila di rumah atau di dalam acara yang tidak ada bhikkhu atau pembimbingnya, Anda bisa melaksanakan dengan bertekad dalam hari yang penting seperti hari ulang tahunnya, hari pernikahannya, atau hari mangkala yang lainnya. Caranya apabila kita di rumah ada altar, kita bisa menghadap dan namaskara di altar, lalu mengucapkan atau bertekad pada hari ini saya bertekad untuk melaksanakan sila. Bisa dihafalkan dalam bahasa Pali dan dalam bahasa pikiran atau Arabia yang kita bertekad.
itu juga bisa menjadi sila yang bisa dilaksanakannya apabila tanpa pembimbingnya. ให้พวกเราคณะศรัทธาญาติโยมสังเกตว่าศีลของพระพุทธเจ้าที่ท่านบัญญัติไว้นั่นคือวิรัตเจตนาเจตนาหังภิกขเวกัมมังวดามิเจตนาเป็นหลักเพราะนั้นพวกเราจะรักษาศีลเราต้องมีเจตนาแล้วก็รักษาศีลตามที่เราตั้งใจเอาไว้อย่างพวกเราท่านทั้งหลายมาสมาทานศีลณวันนี้นะพอสมาทานศีลแล้วก็ตบยุงฆ่าสัตว์ซะขโมยทรัพย์ประพฤติผิดประเวณีแล้วก็โกหกดื่มสุราศีลของเราก็ขาดลงไปถึงจะรับจากพระไปก็เถอะศีลก็ขาดแต่ถ้าว่าพวกเรามาสมาทานศีลด้วยตนเองแล้วเข้าไปเราก็รักษาเลยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเราจะเป็นศีลที่สมบูรณ์ที่สุด Cara untuk melaksanakan sila bisa dilakukan dengan pribadi yang dinamakan cetana, wiracetana atau bertekad atau berminat untuk melaksanakan. Yang pentingnya setelah kita bertekad dalam bahasa Bali dan artinya kita harus sungguh-sungguh untuk mengikuti tata cara atau aturan yang akan melaksanakan sila, tidak melanggar, tidak sengaja untuk membunuh binatang seperti nyamuk dan sebagainya, dan tidak melanggar tentang aturan yang lainnya. Itu menjadi sila yang murni yang timbul dari cetana. Karena sila itu ada kesimpulan bahwa cetanahang silang bhikkhave wadami, itu cetana adalah sumber dari pelaksanaan sila. Maka cetana atau niat untuk berbuat menghindari dari karma buruk itulah menjadi silanya. อย่างพวกเราได้อ่านเรื่องในพระไตรปิฎกจะเป็นพระเวสสันดรก็ตามพระมหาชนกก็ตามที่ท่านอยู่ในทะเลว่ายน้ำเรือแตกในมหาสมุทรพอท่านเห็นพระอาทิตย์ตกดินพระจันทร์โผล่ขึ้นมาเพราะพระจันทร์ตกดินพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาท่านก็รู้ว่าโอ้วันนี้เป็นวันอุโบสถข้าพเจ้าเคยสมาทานอุโบสถท่านก็รู้ว่าท่านก็บ้วนปากทำความสะอาดปากเสร็จแล้วท่านก็สมาทานศีลอุโบสถแล้วท่านก็เป็นผู้มีศีลในวันนั้นอานิสงส์ศีลของท่านก็มีเทวดามาช่วยยกองค์ท่านขึ้นมาจากทะเลเนี่ยอันนี้คือในพระไตรปิฎกท่านไม่ได้สมาทานกับศีลกับพระหรือท่านผู้ใดท่านวิรัตเจตนาเป็นสำคัญ Tentang sila yang dilaksanakan dari secara wiracetana itu ada riwayat pada waktu Sang Buddha menjadi bodhisattva. Beliau pernah melaksanakan sila dengan mengangkat cetana atau berminat untuk melaksanakan sila. Itu ada cerita tentang Mahacanaka yang merupakan cerita kehidupan Sang Buddha zaman dahulu. Dalam ceritanya pada waktu beliau pergi untuk berdagang di suatu tempat, ternyata kapalnya pecah di tengah lautan. Lalu pada waktu sore matahari terbit, bulan terbit pada sorenya, akhirnya beliau tahu oh hari ini hari uposatha. Dengan ingat sila yang dulu pernah melaksanakannya, beliau bertekad untuk membersihkan mulutnya dengan air laut dan saya bertekad untuk melaksanakan atta sila. Dengan sila yang murni dan bertekad demikian, itulah menjadi contoh bahwa sila itu bisa dilaksanakan oleh pikiran kita yang memiliki cetana atau niat murni untuk melaksanakannya. Dengan
kekuatan sila tersebut pada akhirnya Sang Buddha atau Bodhisattva waktu menjadi Mahacanaka itu dapat ditolong oleh para dewa yang melindungi lewat laut itu. คือสรุปแล้วศีลของพระพุทธเจ้าท่านให้มีเจตนาเป็นหลักเมื่อเราสมาทานศีลกับหลวงพ่อเป็นผู้พานำจากนั้นพวกเราก็รักษาศีลอันนี้ก็เป็นศีลส่วนหนึ่งแต่อย่าลืมว่ารับจากพระเท่านั้นจึงจะเป็นศีลในหลักพระธรรมคำสอนของพุทธาแล้วเราไปอยู่นสถานที่ใดเราตั้งจิตตั้งใจวิรัตเจตนานั้นก็เป็นศีลเหมือนกัน Secara kesimpulan, Lumpur menganjurkan Anda sekalian di mana Anda berada apabila ingin melaksanakan kebajikan, khususnya melaksanakan sila. Jangan lupa niat atau cetana yang murni untuk melaksanakannya. Di mana kita berada bisa melaksanakan, tidak ada pembimbing untuk memohon atau permohonan seperti biasa juga bisa menjadi silanya. ต่อนนี้ไปเมื่อพวกเรารู้จักเรื่องของศีลการจะสมาทานศีลหรือวิรัตเจตนาศีลเข้าใจแล้วต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำ Setelah mengerti dengan jelas bahwa bagaimana sila itu, maka sekarang Anda menyiapkan diri untuk mengikuti Lumpur melaksanakan sila seperti dimohonkannya. นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณะขมานังนิธิตังอามาคันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวรม
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจารเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัตตมาสีลังวิโสทาเยตอนนี้ไปตั้งใจฟังหลวงพ่อหลวงตาจะพูดอะไรให้ฟังให้ลูกหลานได้ฟัง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่28พฤษภาคมพุทธศักราช2560 Sekarang Anda sekalian dengan sungguh-sungguh untuk mendengarkan wayangan Dhamma dari Luang Po. Hari ini tanggal 28 hari Minggu bulan Mei. โอกาสนี้เป็นโอกาสศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมากหลากหลายพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์สุดแท้แต่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาองค์ไหนจะนำทำคำสอนของพระพุทธเจ้าในแง่มุมต่างๆแง่มุมใดหนึ่งแง่มุมใดมุมหนึ่งเอามาแนะนำบอกกล่าวให้กับคณะศรัทธาญาติโยมเพื่อได้รับได้เรียนรู้ในเรื่องวิชานั้นๆ Sekarang mendengarkan Dhamma yang diajarkan oleh Buddha. Kita pernah mendengarkan bahwa Dhamma ajaran Sang Buddha sangat banyak. Seperti Dhamma ada 84.000 kelompok Dhamma. Sebenarnya Dhamma itu walaupun banyak tetapi bisa didengarkan oleh berbagai cara sesuai dengan para guru yang sudah menerangkan atau mencapai pengertian tentang Dhamma, bagaimana segi dalam Dhammanya. ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังข้อที่หนึ่งข้อที่สองสิ่งไหนที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วไม่เข้าใจก็จะเข้าใจสิ่งนั้นชัดขึ้นข้อที่สามบรรเทาความสงสัยเสียได้ข้อที่สี่ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ข้อที่ห้า
เมื่อได้ฟังธรรมคำสอนหลักเหตุผลจิตใจของพวกเราก็จะได้รับความสงบได้รับความผ่องใสอันนี้คืออานิสงส์แห่งการฟังแล้วก็สุตตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังจินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการจินตนาไข้ควรทบทวนสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วนั้นมีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการภาวนาทำจิตใจให้สงบจิตใจให้เป็นหนึ่งเมื่อจิตใจผ่านความสงบแล้วนำมาพิจารณากันกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลก็จะเกิดปัญญาที่แท้จริงแล้วท่านพูดเป็นพุทธภาษิตว่าสุสังรัตเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาสรุปแล้วก็คืออาศัยการได้ยินได้ฟังจึงจะสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาได้จึงจะมีสติปัญญาขึ้นมาได้ Para pendengar sekalian, pahala dari mendengarkan dhamma itu sangat besar pahalanya bagi mereka yang sungguh-sungguh menghormat dalam dhamma dan mendengarkan dhamma akan mendapatkan pahala 5 ya cara. 1. Sang pendengarkan akan dapat mendengarkan apa yang belum pernah didengar akan mendengarkan. 2. Apa yang sudah pernah didengar akan lebih mengerti lebih jelas lagi. 3. Akan mengkurangi atau menghapuskan keraguan tentang dhamma yang belum mengerti jelas. 4. Akan meluluskan pandangan yang pernah salah menjadi yang benar. Dan yang kelima, pikiran sang pendengar akan lebih senang dan berbahagia apabila dapat mendengarkan dengan cara yang jelas. Itulah pahala dari mendengarkan dhamma dengan hormat. Maka dalam hal ini Sang Buddha juga mengatakan bahwa susu sang lapate panjang, mendengarkan dengan hormat, dengan sungguh-sungguh untuk mengerti tentang hal tersebut akan membuat seseorang dapat kebijaksanaan. Kebijaksanaan bisa timbul dari 3 cara. Yang pertama, sutta maya panya. Sutta maya panya, kebijaksanaan muncul atau timbul dari mendengarkan. Cinta maya panya, kebijaksanaan timbul dari pemikiran yang telah dipusatkan. Dan bawana maya panya, kebijaksanaan timbul dari meditasi bawana. สรุปแล้วพวกเราจะเฉลียวฉลาดขึ้นมาได้ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังอาศัยการศึกษาเพราะนั้นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมากหลากหลายอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวในสมัยครั้งพุทธกาลพวกบางกลุ่มก็ว่าพระพุทธเจ้าคงจะรอบรู้ในเรื่องชำระกิเลสในมรรค 8ศีลสมาธิปัญญาที่จะชำระจิตใจท่านคงจะไม่รู้เรื่องคดีของทางโลกท่านคงไม่รู้เรื่องคดีทางโลกเขาบริหารจัดการกันอย่างไรท่านคงจะไม่รู้ท่านคงจะรู้แต่ฝ่ายธรรมะเท่านั้นพระพุทธองค์บอกว่าเราได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเรารอบรู้ทั้งหมด Cara untuk membuat seseorang menjadi orang cerdas harus berdasarkan dari pelajaran. Suka belajar tentang hal yang perlu didengar. Pada zaman Sang Buddha zaman dahulu, cara untuk membersihkan kilesa keluar dari pikirannya harus timbul dari kecerdasan setelah mendengarkan dari guru
yang diangkat Sang Buddha menjadi guru besar. Barangkali orang yang memikirkan bahwa apabila seseorang yang telah belajar tentang Buddha Dharma tidak tahu hal-hal dalam duniawi. Nah, tetapi sebenarnya Sang Buddha dan para suciwannya sudah mengerti dengan jelas bahwa hal-hal duniawi itu apa yang bermanfaat dan apa ada apa yang jeleknya dan pahalanya. สมัยหนึ่งพระพุทธองค์เสด็จพร้อมกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่พระสงฆ์500 องค์500 รูปเสด็จไปพักที่ริมสระแห่งหนึ่งในป่าแล้วในช่วงนั้นเป็นช่วงใบไม้ประดู่กำลังร่วงหล่นพระพุทธองค์ได้กวาดใบไม้ประดู่ในที่มันหล่นในบริเวณนั้นขึ้นมากำมือหนึ่งจากนั้นพระองค์ได้ถามพระภิกษุสงฆ์ว่าดูก่อนสงฆ์ทั้งหลายใบไม้ประดู่ที่อยู่ในกำมือของเราเนี่ยและก็ใบไม้ประดู่ที่มันร่วงหล่นอยู่ในที่ต่างๆอันไหนมากกว่ากันพระสงฆ์ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าใบไม้ในกำมือของพระพุทธองค์น้อยเดียวใบไม้ที่มันหล่นร่วงหล่นอยู่ในพื้นแผ่นดินมีมากพระเจ้าค่ะ Saudara sekalian, pada suatu kali Sang Buddha tinggal di sebuah hutan dengan jumlah bhikkhu sangat banyak yang dikatakan lebih dari 500 orang bhikkhunya. Pada waktu itu untuk mengumpamakan dhamma yang beliau mengajarkan, beliau tinggal di pohon di bawah pohon pradu bahasa Thainya, dalam bahasa Indonesia belum tahu ya. Lalu beliau mengambil daun dari hutan itu dan mengangkat satu genggam. Lalu beliau menanyakan kepada para muridnya bahwa, duhai para bhikkhu, daun pohon yang saya genggam, satu genggam ini dibandingkan dengan yang di hutan, yang mana lebih banyak? Para bhikkhu mengatakan, oh yang mulia, di dalam tangannya hanya sedikit, di hutan itu lebih banyak. Itu pertanyaan dan jawaban sang guru dan muridnya. พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่านี่แหละสงฆ์ทั้งหลายธรรมที่เราได้ตรัสรู้ที่โคลนต้นโพมีมากเหมือนกับใบไม้ประดู่ร่วงหล่นอยู่ในแผ่นดินแต่ที่เรานำมาบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนพวกเธอท่านทั้งหลายเราเหมือนกับใบไม้ประดู่อยู่ในกำมือของเราที่เรานำมาสั่งสอนนี้เพื่อเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารแต่วิชาทางโลกที่เรารู้ที่จะไม่นำมาสอนบางทีบางวิชาจะทำให้เป็นการเบียดเบียนทำร้ายกันอีกต่างหากเพราะนั้นไม่เกิดประโยชน์ยังเกิดโทษอีกเพราะนั้นเราจึงไม่นำวิชาเหล่านั้นที่เรารู้แล้วมาสอนพวกเธอท่านทั้งหลาย Setelah beliau menerangkan kepada para bhikkhu muridnya bahwa para bhikkhu, daun pohon yang saya menggenggam hanya sedikit, yang di dalam hutan lebih banyak. Ini upamakan seperti dhamma yang saya sudah mencapai dan mengetahui pada waktu mencapai penerangan sempurna pada Sang Buddha mencapai penerangan itu. Walaupun banyak, tetapi dhamma ajaran Sang Buddha yang saya mengajarkan kepada kalian diupamakan hanya sedikit, tetapi walaupun sedikit cukup untuk membantu kalian untuk mencapai kesuksesan. Dhamma yang saya mengajarkan sangat
pendek atau tidak banyak tapi cukup dan berguna bagi melaksanakannya. Sebenarnya ilmu di dunia ini masih banyak, tetapi tidak perlu sama sekali. Yang perlu hanya dhamma yang bisa menghancurkan kilesa atau kekotoran batin. Sudah cukup yang saya mengajarkannya. ทีนี้มาย้อนถึงพระพุทธองค์รู้วิชาทางโลกพระพุทธองค์ที่พวกยุคสมัยนั้นคนพวกพราหมณ์ทั้งหลายพวกนอกศาสนาทั้งหลายเขาถามว่าพระพุทธเจ้ารู้แต่วิชาที่จะชำระกิเลสวิชาทางโลกการบริหารจัดการทางโลกพระพุทธองค์คงไม่รู้พระองค์บอกรู้เรารู้ทั้งหมดสมัยหนึ่งพระองค์เสด็จประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์อยู่วัดป่าเวลุวันในคืนวันหนึ่งก่อนที่จะสว่างเป็นวันใหม่พระองค์ได้นั่งสมาธิตรวจตาดูสัตวโลกคือพระองค์เข้าฌานญาณทัศนะตรวจตราดูเหมือนกับจ่อเรดาร์ไปตรวจทั่วโลกก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อสิงขารมานพเข้ามาในข่ายคือพยานหรือว่าเข้ามาในจอเรดาร์ของพระพุทธเจ้า Pengetahuan atau dhamma yang Sang Buddha mencapai pada bulan purnama di hari Waisak itu, beliau mengetahui apa yang berada di dunia ini maupun di dunia atau alam lain. Tetapi yang pentingnya bisa mengerti apa yang menjadi sebab dari penderitaan dan cara untuk melenyapkan penderitaan kepada semua makhluk yang sedang menderita di dunia ini. Dhamma yang telah diajarkan oleh beliau bukan hanya untuk para bhikkhu sangha saja, untuk umat awam juga ada dhammanya. Pada suatu kali Sang Buddha tinggal di kota Rajakaha atau Rajagir. Beliau tinggal di Wihara Weluwana Arama. Biasanya kehidupan Sang Buddha sebelum matahari terbit, beliau akan bersemadi untuk memasang jana atau pandangan yang luar biasa, memeriksakan bahwa besok hari saya akan mencari atau membantu siapa supaya mengetahui ajaran Sang Buddha yang saya sudah mencapainya. Dalam cana yang beliau melihat pada pagi itu, melihat seorang putra Kumara namanya Singkhala Manapha dalam pandangan beliau. เมื่อท่านปรารภสิงขารมานพสิงขารมานพคนนี้เป็นเด็กหนุ่มเมื่ออายุเมืองพอจบการศึกษาที่กรุงราชคฤห์แล้วพ่อคือบิดาที่เป็นเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ก็เห็นว่าลูกตัวเองจะต้องไปเรียนวิชาที่เมืองตกศิลาเพราะเมืองตกศิลาเป็นเมืองวิชาต่างๆในยุคสมัยนั้นเป็นที่เรื่องลือกันว่าเป็นเมืองวิชาใครจะไปเรียนวิชาเรื่องแขนงไหนก็เมืองตกศิลาเนี่ยเป็นเมืองวิชาให้วิชาความรู้แก่กษัตริย์พวกพราหมณ์พวกเศรษฐีขหบดีต่างๆที่จะไปเรียนวิชาและจงไปเรียนเมืองตกศิลาในยุคสมัยนั้น Dalam cana Sang Buddha melihat seorang putra yang bernama Singkhala Manop. Singkhala Manop adalah seorang lelaki putra Sang Cutawan yang sangat banyak keuntungan atau kekayaannya. Biasanya orang zaman dahulu apabila mereka ingin anaknya mendapatkan pendidikan yang cukup baik dan ternama, mereka akan mengirimkan anak putra putri mereka pergi ke kota Takkasila.
yang merupakan kota pendidikan pada zaman itu. Maka Singkhala Manop juga dikirim oleh orang tua untuk pergi mencari ilmunya. เศรษฐีผู้เป็นพ่อก็ส่งลูกชายคือสิงขารมานพไปเรียนที่เมืองตะกศิลาเพื่อนำวิชามาบริหารจัดการเกี่ยวกับตระกูลของตนคือตระกูลที่เป็นเศรษฐีในกรุงราชคฤห์เพราะนั้นลูกชายก็ไปเรียนพอเรียนจบวิชาก็กลับมาถึงกรุงราชคฤห์ก็บิดาก็ป่วยอาการหนักพอบิดาเห็นลูกชายเข้ามาจบวิชาผู้พ่อก็เรียกลูกชายเข้ามาใกล้ๆเสร็จแล้วผู้พ่อก็เลยจับมือลูกชายบีบแน่นบอกว่าลูกพ่อนี่ก็คงจะอยู่ไม่นานอาการหนักแต่ถึงยังไงขอให้ลูกบริหารจัดการทรัพย์สมบัติของพวกเราเพราะสมบัติของเรามีมากแต่ถึงยังไงพ่อขอสั่งเสียว่าถ้าหากว่าลูกบริหารจัดการทรัพย์สมบัติให้ลูกต้องมีความอ่อนน้อมเคารพคารวะทิศทั้งหกถ้าหากว่าลูกเคารพคารวะกราบไหว้ทิศทั้งหกด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดลูกจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองโดยส่วนเดียว Pada waktu Singkhala Manop pergi dan belajar sesuai dengan keinginan sang ayahnya yang merupakan jutawan di kota Takasila. Dengan kesemangatan putra beliau, dia belajar sampai lulus dari pendidikan yang diarahkannya. Dan setelah kuliah lulus dari pendidikannya, dia kembali lagi ke kota sang ayahnya di kota Rajagir. Ternyata orang tuanya pada waktu itu sakit berat. Orang tua sakit berat, akhirnya keburu juga anak pulang ke rumahnya. Sang ayah sangat senang melihat anaknya sudah pulang dari kota lain untuk belajarnya. Beliau memanggil para anaknya mendekat dia, lalu kasih tahu bahwa anakku, saya sedang sakit berat, kiranya tidak lama lagi nggak bisa tahan di dunia ini lagi, maka engkau jangan menjaga harta atau apa yang kita miliki sekarang dengan baik. Dan kamu harus menjadi orang yang mentaati apa yang diajarkan oleh guru dan bapaknya. Harus menjadi orang yang sopan santun, suka menghormat kepada mereka yang patut dihormat. Dan khususnya harus menghormat kepada enam arah. เมื่อสิงขารมานพได้ทราบที่พ่อสั่งเสียแบบตั้งอกตั้งใจสั่งเสียลูกชายจากนั้นผู้พ่อก็อายุไม่นานผู้พ่อก็ได้มรณะลงไปในเมื่อมรณะลงไปแล้วลูกชายก็จัดการงานศพของพ่อสมเกียรติทำให้ดีที่สุดในเมื่อจัดงานศพพ่อเรียบร้อยแล้วสิงขารมานพลำลึกถึงคำสั่งของพ่อว่าถ้าหากว่าบริหารจัดการทรัพย์สมบัติที่พ่อหามาไว้นี้อยากจะให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามต่อไปภายภาคหน้าให้กราบไหว้เคารพคารวะทิศทั้งหกนะลูกนะจากนั้นสิงขารมานพก็ปฏิบัติตามออกพองานเสร็จแล้วก็ออกไปในชายทุ่งลวดสนามจากนั้นสิงขารมานพก็ยกมือไหว้ทางทิศตะวันออกยกมือไหว้ทิศตะวันตกยกมือไหว้ทิศเหนือยกมือไหว้ทิศใต้ยกมือไหว้เบื้องบนท้องฟ้ายกมือไหว้ลงแผ่นดินครบ6ทิศพอดี Pada waktu orang tua sakit berat
Dan beliau pesan terakhir kepada anaknya bahwa engkau harus menghormat kepada 6 arah apabila bapak tidak ada hidup di dunia ini. Jangan lupa menjadi orang yang menghormat kepada 6 arah. Setelah pesan anak yang tercinta, beliau meninggal dunia. Sang Singhalamanop juga mengadakan acara tentang kematian orang tua dengan sepenuh kemampuannya sampai sudah selesai. Setelah selesai tugas mengurus jenazah orang tua, dia tetap ingat apa yang dipesan oleh sang ayahnya. Maka di mana dia berada atau setiap hari dia akan mengikuti apa yang dipesan orang tua, yaitu menghormat kepada 6 arah, yaitu bersikap ancali. Dia tinggal di simpang 4 atau di lapangan, di sawah atau di kebun, di mana saja. Setiap hari dia akan menghormat kepada arah ke timur, ke barat, ke utara, ke selatan, ke atas, dan ke bawah tanah. 6 arah itulah yang dia menghormat, bersikap ancali, seperti apa yang dipesan orang tuanya. ในเมื่อสิงขารมานพไปกราบคารวะทิศทั้ง 6ไม่เคยขาด ฝนตกแดดออกหนาวหิมะตกตอนเช้าสิงขารมานพไม่เคยขาด เพราะว่าบิดาสั่งว่าต้องไปกราบคารวะทิศทั้ง 6จึงจะเจริญงอกเงยในการบริหารทรัพย์สมบัติ เพราะนั้นสิงขารมานพจึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแต่ละวันไม่เคยขาด Singhalamanop dengan kesemangatan dia akan menghormat kepada 6 arah tersebut walaupun akan susah atau ada matahari atau hujan juga tidak masalah untuk memberikan penghormatan kepada apa yang dipesan orang tua. Dia tetap menghormat, bersikap ancali, bersujud di 6 arah, yaitu ke timur, ke barat, ke utara, selatan, ke atas langit, dan ke tanah. Dia akan lakukan demikian setiap hari sampai menjadi kebiasaan bagi mereka yang melihat perbuatan sang Singhalamanopnya. ในเมื่อสิงขารมานพทำอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่วัดเวลุวันพร้อมกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ท่านก็ได้เล็งมองดูสัตวโลกเห็นสิงขารมานพเข้ามาในข่ายคือพยาน จากนั้นพระองค์ได้จะไปโปรดสิงขารมานพเพราะว่าสิงขารมานพนั้นเข้าใจผิดคำว่าทิศทั้ง 6นั้นคืออะไรแต่ตามไม่จริงในบัณฑิตนักปราชญ์ท่านบอกว่าทิศทั้ง 6นั้นมิใช่เป็นอย่างที่สิงขารมานพเข้าใจจากนั้นพระองค์จึงได้ไปบิณฑบาตตอนเช้าที่จะไปโปรดสิงขารมานพมีพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะเดินตามหลังถือบาตรพระพุทธองค์เดินผ่านไปที่สิงขารมานพพระองค์ถามว่าดูก่อนสิงขารมานพเธอทำอะไรสิงขารมานพกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์กราบไหว้ทิศทั้ง 6พระเจ้าข้าทำไมใครเป็นคนสอนใครเป็นคนแนะนำบิดาของกระผมเป็นผู้แนะนำบอกว่าถ้าหากว่าอยากจะเจริญรุ่งเรืองในการบริหารจัดการเรื่องทรัพย์สมบัติแล้วให้กราบคารวะนอบน้อมต่อทิศทั้ง 6พระเจ้าข้า Pada suatu hari Sang Buddha setelah memandang dengan cana yang luar biasa, beliau melihat seorang putra yang bernama Singhalamanop inilah yang perlu dibantu oleh beliau, karena beliau tahu kebajikan masa lalu bahwa hari ini kalau dia dibantu oleh Sang Buddha dia akan mendapatkan kemurnian dalam pikirannya menjadi Arya di kemudian hari.
Maka dengan pandangan cana tersebut, sang Buddha keluar dari tempat tinggal yang diikuti oleh Ananda sang pendampingnya untuk pindah patah. Sampai di sebuah lapangan, sang Buddha melihat sang putra yang bernama Singhamanop sedang menghormat kepada 6 arah sesuai dengan orang tua, bahwa kalau kamu hormat kepada 6 arah, kamu akan menjadi orang yang sukses, berbahagia, dan bisa menjaga, merawat harta kekayaannya. Maka setelah sang Buddha melihat sang Singhamanop menghormat, beliau menanyakan, bagaimana Singhamanop, kamu sedang berbuat apa, sedang lakukan apa? Dia mengatakan, oh Maha Guru, saya menghormat karena dipesan orang tua bahwa kalau ingin maju harus menghormat kepada 6 arah. Siapa yang mengajarnya? Oh, ayah saya. Ayah saya bilang bahwa kalau mau maju harus menghormat 6 arah, maka saya tetap lakukan seperti apa yang dipesan orang tua saya. ในเมื่อไปถามสิงคารมานพกราบทูลพระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าสิงคารมานพเธอคงจะเข้าใจผิดในบิดาของเธอสั่งเสียและเธอได้ถามความหมายไหมว่าบิดาสั่งเสียเนี่ยทิศทั้ง 6นั้นคืออะไรสิงคารมานพบอกว่าข้าพระองค์ไม่ได้ถามกับบิดาเพราะว่าบิดาป่วยอาการหนักท่านก็สั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายข้าพระองค์ก็เข้าใจว่าทิศทั้ง 6ก็คือทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้และก็ทิศเบื้องบนท้องฟ้าและก็ทิศลงแผ่นดินก็ครบ 6พอดีพระเจ้าค่ะสิงคารมานพการเข้าใจอย่างนั้นไม่น่าจะถูกตามบัณฑิตนักปราชญ์ที่ท่านสั่งสอนกันมายาวนานท่านไม่ได้ถือว่านี่ทางทิศนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญถ้าบัณฑิตนักปราชญ์ท่านสอนแล้วมีอีกสอนอีกแนวหนึ่งเธออยากจะฟังไหม Singhamanop setelah ditanyakan oleh sang Buddha bahwa siapa yang mengajarkan kamu untuk menghormat kepada 6 arah, dia menjawab bahwa ayah saya. Sang Buddha mengatakan bahwa barangkali apa yang dilakukan kamu belum dalam dan maknanya belum jelas. Kamu hanya menghormat kepada arah ke timur, ke barat, ke utara, selatan, atas, dan bawah. Sebenarnya ada makna yang penting, yang lebih penting dari menghormat hanya sekadar ke 6 arah tersebut. Sebenarnya kamu harus tahu makna yang lebih penting dari cara menghormat. Apakah engkau mau tahu tentang makna, tentang cara untuk menghormat 6 arah itu? Mau yang mulia? สิงคารมานพกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าอยากจะฟังพระเจ้าค่ะตั้งใจฟังจากนั้นพระองค์ก็ตรัสเป็นข้อให้สิงคารมานพฟังว่าทิศเบื้องหน้ามารดาบิดาบุตรธิดาเมื่อท่านเลี้ยงดูเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบทำกิจธุระของท่านดำรงวงศกุลประพฤติตนให้สมควรรับทรัพย์มรดกเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอันนี้คือทิศเบื้องหน้า Duhai Singhamanop, cara untuk menghormat arah yang pertama adalah menghormat ke arah depan. Arah ke depan itu bukan timur atau barat, tetapi anggap seperti kamu di tengah, lalu kamu menghadap ke depan. Orang yang di depan muka kamu yang harus dihormat adalah orang tua, ayah dan ibu. Kalau kamu hormat kepada ayah ibu, kamu harus melakukan apa yang pantas dilakukan oleh anak. Karena ayah dan ibu yang telah membesarkan, melahirkan kita, maka
kita harus merawat, menjaga pada waktu beliau masih hidup, waktu sakit, dan membantu tugas beliau. Itulah menjadi tugas yang dinamakan dan dimaknakan bahwa menghormat kepada arah di depan, yaitu orang pertama yang harus kamu melihat di depan mata setiap hari adalah orang tua, ayah, ibu yang harus dihormatnya. ทิศเบื้องหน้ามารดาบิดาทิศเบื้องหลังสามีภรรยาเมื่อสามีภรรยาแต่งงานกันตามกฎหมายแล้วให้เลี้ยงดูกันให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันอย่าไปดูถูกเหยียดหยามกันให้มอบชีวิตจิตใจไปด้วยกันชีวิตของครอบครัวจะมีความร่มเย็นผาสุขเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยให้ดูแลกันอันนี้คือทิศเบื้องหลังคือสามีภรรยา Menghormat ke arah yang akan datang adalah menghormat ke arah belakang. Kamu berdiri, orang yang di depan di mata adalah orang tua. Orang yang kamu harus hormat di belakang adalah suami, istri, dan anaknya. Itu di belakang. Diupamakan seperti di belakang badan kamu. Kamu harus mentaati tugas yang harus tanggung jawab kepada suami atau istri dan anaknya. Itulah yang dimaknakan bahwa menghormat ke arah belakangnya. ทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ตั้งแต่เด็กนักเรียนที่เข้าไปเรียนหนังสือแล้วว่าครูบาอาจารย์หรือว่าพ่อแม่แล้วก็เป็นบุพาจารย์เป็นอาจารย์ของคนแรกของบุตรธิดาที่แนะนำบอกกล่าวให้รู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักร้อนรู้จักหนาวรู้จักอาหารการบริโภครู้จักการหลับนอนคือพ่อแม่เป็นอาจารย์คนแรกเรียกว่าบุพาจารย์จากนั้นก็ส่งไปเรียนหนังสือประถมมัธยมปริญญาตรีโทเอกแล้วก็มีวิชามากมายในโลกล้วนแล้วแต่เป็นครูบาอาจารย์ที่แนะนำสั่งสอนในเมื่อเห็นครูบาอาจารย์ให้ลุกขึ้นยืนรับเข้าไปคอยรับใช้ด้วยเชื่อฟังด้วยอุปถากด้วยเรียนศิลปะวิทยาโดยเคารพจากครูบาอาจารย์ให้ความเคารพครูบาอาจารย์ Arah yang ketiga yang kamu harus hormat adalah arah sebelah kanan. Arah yang sebelah kanan upamakan adalah yang harus dihormat adalah sang guru. Guru yang mengajarkan kita menjadi orang yang memiliki ilmu. Dari guru di sekolah, guru di mana yang pernah mengajarkan kita. Maka harus menghormat guru dari awal sampai akhir. Dengan cara untuk menghormat adalah bukan hanya namaskara ancali saja, tetapi harus siap untuk belajar dengan hormat, dengan berdiri untuk menerima kedatangannya, mendekatin untuk membantu sesuatu, dan menghormat setiap kesempatan yang ingat gurunya. Itulah cara untuk menghormat arah ke sebelah kanannya. ทิศเบื้องซ้ายคือลูกน้องบริวารทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหายคนเราเกิดมาต้องมีหมู่มีเพื่อนมีพรรคมีพวกมีมิตรมีสหายเราต้องให้ความสำคัญในมิตรสหายการทำมาค้าขายต้องซื่อสัตย์สุจริตต่อกันไว้เนื้อเชื่อใจกันอันนี้คือมิตรสหายถ้าว่าเป็นผู้ใดก็ตามมีมิตรสหายมากมีมิตรสหายดีมีกัลยาณมิตรที่ดีจะทำมาค้าขายก็มีแต่ความไว้เนื้อเชื่อใจกันมีแต่จะความเจริญรุ่งเรืองเพราะเหตุใดเพราะมีกัลยาณมิตรหมู่มิตรที่ดีอันนี้ก็เนี่ยคือทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย Arah yang keempat yang harus dihormat atau dihargai adalah menghormat kepada sebelah kiri. Sebelah kiri kita diupamakan seperti mitra atau sahabat. Manusia yang akan mencapai kesuksesan di
tidak bisa berdiri sendiri, harus ada sahabat kawan-kawannya, maka harus menghormat kepada mitra atau kawan-kawan yang selalu membantu menolong kita. Manusia yang akan maju bisa menjaga statusnya dengan baik dan maju ke masa depan harus ada kawan-kawan. Maka perhatian atau menghormat kepada arah sebelah kiri adalah cara untuk perhatian kepada sahabatnya. ทิศเบื้องต่ำคือทิศเบื้องล่างลูกน้องบริวารคนรับใช้ภายในบ้านภายในบริษัทห้างร้านอันนี้เราก็ต้องให้ความสำคัญกับเขาเราต้องให้อาหารให้รางวัลเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องดูแลเขาถ้าว่าเราดูแลเขาเมื่อเขามีความจำเป็นเขาก็รักเราเขาก็รับใช้เราโดยดีเพราะนั้นทิศเบื้องต่ำคือลูกน้องบริวารก็ไม่ควรจะมองข้ามควรจะให้อาหารและรางวัลตามสมควร Arah yang selanjutnya yang kamu harus menghormat atau perhatian adalah arah ke bawah. Diupamakan seperti kamu berdiri, bagian bawah itu upamakan seperti karyawan atau mereka yang membantu memenuhi keperluan kita, seperti orang pembantu atau karyawan di rumah atau di kantornya. Apabila kamu ingin maju, jangan lupa mereka yang menjadi pariwara atau sang pembantu yang memenuhi keperluan kamu dari bangun pagi sampai sore. Maka harus perhatikan pada waktu mereka susah atau bagaimana anak buah atau karyawannya harus diperhatikan. Itulah namanya perhatikan atau hormat kepada arah ke bawahnya. ทิศเบื้องสูงทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์สมณพราหมณ์ก็อย่างพวกเราพระสงฆ์อย่างวันนี้แหละที่เป็นพระสงฆ์ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทั้งหลายต้องเข้ามาศึกษามาถามไถ่ว่าอันไหนเป็นบาปอันไหนเป็นบุญอันไหนเป็นคุณอันไหนเป็นโทษอันไหนสิ่งควรไม่ควรอันไหนควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเราเป็นฆราวาสญาติโยมปฏิบัติตนอย่างไรต่อบิดามารดาครูอุปชาอาจารย์วัยวุฒิคุณวุฒิสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลทั้งหลายก็จะแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้กับพวกเราท่านทั้งหลายไปในทางที่ถูกต้องไปในทางที่เป็นธรรมไปในทางไปสู่สวรรค์จะไม่แนะนำไปทางที่ทางจิบหายคือทางนรกพระสมณพราหมณ์จะเป็นผู้บอกกล่าวแนะนำไปในทางที่ดีในทางที่ถูกต้องCara untuk menghormat ke arah yang terakhir yaitu kepada arah ke atas. Menghormat ke atas bukan namaskara kepada ke langit, tetapi itu upamakan seperti orang yang memiliki kemampuan lebih tinggi dari kita. Diupamakan seperti para pertapa atau bhikkhu semenera yang lebih tinggi dari kita kalau dipandang dalam sila dan pandangan mereka. Cara untuk menghormat kepada para semana atau orang yang dianggap sebagai rohaniawan itu kita mendekati untuk belajar tentang Dhamma Vinaya atau cara untuk membangkitkan diri sendiri menjadi orang yang lebih baik dengan memberikan penghormatan dan memberikan sesuatu yang diperlukannya. Itu namanya menghormat kepada arah ke atas. ให้พวกเราลูกหลานทั้งหลายสังเกตนี่แหละพระพุทธองค์สอนว่าสอนสิงคารมานพที่เป็นเด็กหนุ่มที่ว่าเคารพคารวะทิศทั้ง6นั้นคืออะไรทิศเบื้องหน้ามารดาบิดาทิศเบื้องหลังสามีภรรยาทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์ทิศเบื้องซ้ายมิตรสหายทิศเบื้องบนสมณพราหมณ์ทิศเบื้องต่ำลูกน้องบริวารถ้าว่าพวกเราปฏิบัติถูกต้องในทิศทั้ง6นั้นมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว Demikianlah para Anda sekalian cara untuk menghormat kepada 6 arah yang diuraikan.
Cara untuk menghormat yang benar adalah arah ke depan. Di depan mata kita harus menghormat kepada ayah dan ibu dan orang yang lebih tua yang berjasa dalam hidup kita. Menghormat kepada arah ke belakang adalah suami istri anaknya harus perhatikan kepada mereka. Menghormat kepada sebelah kanan guru acarya yang pernah mengajarkan kita. Arah ke sebelah kiri sahabat-sahabatnya. Arah ke atas adalah samana bhikkhu, sangha atau para rohaniawan. Dan menghormat kepada mereka yang sebagai pembantu atau pendukung semua kegiatan kita supaya maju. Itulah yang Anda sekalian harus perhatikan kepada mereka dari pandangan hormat kepada 6 arah ini. ถ้าหากว่าเราปฏิบัติไม่ถูกต่อทิศทั้ง 6เมื่อทะเลาะกับพ่อแม่ก็ไล่หนีจากบ้านตัดออกจากกองมรดกในเมื่ออยู่สามีภรรยาสามีก็ไม่เข้าใจกันแตกแยกสามัคคีกันก็หาความสงบสุขไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์ก็ไม่ให้วิชาความรู้เพราะเราปฏิบัติตนไม่ถูกต้องอยู่กับหมู่พวกเพื่อนสหายทั้งหลายเขาก็ไม่ไว้ใจเพราะตัวเองทำตนไม่ดีแล้วก็ขึ้นไปหาสมณพราหมณ์ก็ไม่เมตตาเพราะอะไรเพราะตัวเองทำไม่ถูกเป็นผู้แข็งกระด้างแล้วก็ลูกน้องบริวารก็เอารัดเอาเปรียบเขาถ้าปฏิบัติต่อทิศทั้ง 6ไม่ถูกต้องเป็นหนทางแห่งความชิบหาย Para upasaka-upasika sekalian, Anda harus mengingat dan mentaati apa yang diajarkan tadi, bahwa apabila seseorang tidak menghormat, tidak menghargai kepada 6 arah ini, akan membuat hidupnya tidak bisa maju, atau barangkali sudah maju tapi bisa lenyap, bisa merosot di kemudian hari. Maka apabila siapa yang ingin maju dalam Buddha Dharma harus hormat kepada orang tua yang perhatikan kepada anak. Kalau anak tidak perhatikan ke orang tua, akhirnya tidak dapat harta atau kekayaan yang lainnya. Kalau mereka tidak hormat kepada istri suami, akhirnya keluarganya hancur atau ada masalah. Kalau tidak hormat kepada guru, akhirnya tidak dapat ilmu yang harus diketahui oleh dia. Kalau tidak hormat, tidak perhatikan kepada mitra atau sahabat, akhirnya hidup juga tidak ada yang bisa membantu. Kalau tidak perhatikan atau hormat kepada samana, itu tidak dapat mendengarkan apa yang perlu didengar. Dan kalau tidak perhatikan kepada anak buahnya, hidup juga tidak sempurna. Maka hormatlah kepada 6 arah yang diuraikan ini. เมื่อสิงคารมานพได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เข้าใจจากนั้นพระองค์ก็ได้แสดงธรรมเทศนาส่วนอื่นเข้าไปอีกสิงคารมานพเป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วเป็นผู้เชื่อฟังเคารพทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันในขณะนั้นจากนั้นเขาก็เป็นผู้ปฏิบัติถูกต่อทิศทั้ง 6เคารพในพ่อในแม่ปฏิบัติตนถูกต้องในสามีภรรยาครูบาอาจารย์มิตรสหายสมณพราหมณ์ลูกน้องบริวารเขาก็มีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว Setelah Singkhana Manop dapat keterangan dari sang guru, sang Buddha, bahwa cara untuk menghormat seperti yang diuraikan tadi tentang cara hormat yang benar, akhirnya dia merasa senang atas apa uraikan dhamma yang diajarkan oleh sang Buddha. Setelah itu sang Buddha mengajarkan dhamma bagian yang lain, sampai akhirnya Singkhala Manop bisa mencapai tingkat Sotapanna, menjadi murid dan tetap menghormat, menghargai kepada 6 arah
sampai menjadi orang yang bisa merawat kekayaan orang tua sampai hidup yang terakhirnya. เมื่อหลวงพ่อได้ยกนิทานหรือว่าเรื่องราวในครั้งพุทธกาลมาสาธกให้กับพวกเราท่านทั้งหลายฟังพวกเราคงจะรู้เข้าใจว่าวิชาความรู้ของพระพุทธเจ้าท่านสอนโลกท่านสอนยังไงเป็นวิชาที่สอนโลกทั้งโลกให้อยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นผาสุกเพราะนั้นพระพุทธองค์จึงเป็นผู้ที่ว่าตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นผู้รู้แจ้งโลกรู้หมดทุกวิชาที่จะนำมาสั่งสอนทั้งทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุขมาตลอดกระทั่งทุกวันนี้ Demikianlah dhamma yang Luang Po menceritakan tentang cara mengajarkan oleh Sang Buddha bukan hanya untuk mencapai kesucian saja. Apabila mereka yang masih hidup di dunia ini ingin hidup tentram, damai, berbahagia, mereka harus mentaati atau mempraktekkan sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Sang Buddha. Akhirnya semua orang yang telah melaksanakan akan mencapai ketenangan dan kebahagiaan seperti yang dicarikannya. การกล่าวสัมโภชนิยกถาในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับการเวลาด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อนุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกอนุภาพบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอให้มาคุ้มครองคณะทาญาติโยมลูกหลานจงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนด้วยเถิด Uraian dhamma yang telah disampaikan oleh Luang Po pada malam ini semoga bermanfaat kepada Anda sekalian. Semoga apa yang didengarkan dapat bermanfaat, dibawalah untuk melaksanakannya. Akhir kata atas Dhamma Desana singkat pada malam ini sesuai dengan waktu. Semoga Anda sekalian hidup bahagia dan maju dalam perbuatan baik dan mantap dalam ajaran Buddha. Semoga Anda sekalian berbahagia untuk selama-lamanya. Anumodana kepada Yang Mulia Luang Po Intawai Santusako yang telah memberikan uraian dhamma kepada kita pada malam hari ini. Semoga apa yang beliau katakan pada malam hari dapat memberikan suatu manfaat bagi kita dalam kehidupan kita sehari-hari, dan semoga kita semua berbahagia. Bapak Ibu sekalian,